Voilà. Bon, ano poakat be jingurapka be golet be makurel kija manjof chichka tiwi. Ano makutipan chichka kija manjof tiwi. Ano poakat be iwe. Ano golet jingurapka poakat be ki chichkan kija manjof tiwi. Ano pka chichkan kija manjof. Ano rek makurel chichkan ni kija manjofi. Azno unu zengi amput kundeki. Ano jingurapka poakat behi. Ano jingurapka poakat be chichkan kijamanjo fari. Ano dak mi vulngam iya periki nomba yivua. Periki mo dekorati na tunga vunga periki vuanga. Matu perik dak chimiova. Za dako zamputu visingam no. Chisi handa za handengan karano chichkan kijamanjo fariu. Achika raison pour te visser nodako. Ano ma pesa sim de devant derrière. Am fanganovunga print kijamanjo fari dok zandi fanyeno minori. Mazava minoi zengi. Azampi tu vissi achikarwe. Normal za ko tsvola ndivanga ku periki. As não satia vola vangazu zati mavitangan karatona no makuret chitkan kijamanjo fari ma pesa simu afara devant derrière o yudako ano fazata manganze fanyati zata mazava mino zengi zenga vyo kuzati mavovanga peri kivulangino yu satia zati mavita makutipa karatoni no chitka kijamanjo devant derrière sim defa vakinga hoyu ano makurel faran makurel tis dikanam tanangan lare ano nyanti ambom yoko hela no nyanti normal aisha kom vulngom no ano makurel malu satia no makurel chitka ma pesa sim de ma pesa devant derrière ho tsra ilanga is makuti patitka be chovaz be tsra ilanga izi ko perik fatin perikino ifjako izar kana barako notit zach karatono kola nazun concert miengam extension yo fanyati mis fanyeva original naturel zitano yo matevini fa antnenga nova ku perik vlanku ninaka pour plaisir beaucoup fanyeva ku chilava fa chi question karatona no kola nazun concert fanyeva jab miengam extension mbando sasaye dok fanyeva no luet zavachka izi ano mbatengan perik ano mbatengan extension ano tsara tengan zufano kola landin guaka fanyeva no nazun concert ano mze miengam extension chota fanyeva chota extension pet comme lua oyo Zamila obligé non dengan karatona no makuti patitka kijamanjo soi vero alua fara atov nozarek yarif ano ba misfot na fien ngano ano ba Israila ngano fien ngano jo ano makuti patitka Israila ngano esti mila obligé ni ititka betwe kijamanjo vero mandoka lua fara oyo ano zarek fumanga nova makurel titka no Israila vunga noyo esti chatakula valota fa ndendu zayo tijinga kibuna kazi that's the test sandwich luto nis fierté makurel nani zamu makurel madutu ina shama tsira pari zamzen ila obligé ndengan karafian nganan makuti patitka yo titkan kijamanjo faluoka fara luoka fara ma avatombre ano mi vulnga zam varte o chaklela inaka Madagascar c'est normal stanjirzana ku o mo época da kuzaner kamlela Madagascar stanjirzana fazati mangan karaton makuti patitka no devandita ultarmi tarmino le la mitki mi boka ci voici titka nano manda miro dem vero dero afachiwe sau mtarim sala titerin babaeli kone falela nanamja devandi zana no mitkim boka makurel titka diero ti kijamanjo fuloka fara lokalon diero tiwe
Mbarno ta devno to karanino za ko mangan makutipa za mangan makurel de luxe. Mbaek za mas 300 euros alwa 1000 euros par exemple a farao. Fazach mangan karaton not 10 euros makutipa titkan kijamanjo fari. Hein? Zaza obligé no. Mas vamos zen. Bonjour tsare, bonjour linde. Bonjour. Zep karateno tunga avngayu. Ya, slo periking no zado si volam vangazu sate zach ma vita ka fatra chitka kijamanjo fu loka fara sim de fat Israel nga izoy. Hay ano ma vita is foto, is ko zen e da kon divide no perik na kati. Ambila et fusti. Ya yi jok makurel tita makurel tita kijamanjo fori ari pka daku u insti ari chara mispri normal yari mila vlaring ari zete is bakan bombarde tam réseaux sociaux tak makurel tita kana mbes zinga pudinde kam réseau atrani vlaini ambes zinga pudiato zata devini nongan karaton ni no vlomino sau stia kule la kanzengwe stia papai rozengwe ko fien ngano riwe de draku zarok chimanyir fien ngano titkari dok makrel titkan ki jamanjo fu le sim delo ka faran diero zame salon fien ngano ambla fu za chim sul perik nakati izu chim sul fu dok manye vazai ati yakum tanda zumi bokam la bet manye vasora na kabeze zum bokam la bio zat ndenye ngarat tatok fano ko fa matatam diero noyu fatta titkanoyu atov nazarek zat ndenye nganori anol farantis fotnyoyu anomba misdika ambara zaedi anomba misdika na fian ngano lela inali Madagascar ya dako lela inaka Madagascar bien sûr que Madagascar fazach mangan fian nga kara fian nga nino mangan chana mbat kanefa lela ankilan zan kam sutra misutara digna ibezan cheka bab ndek fangano vantit kan diero sim vakaroy arek alwa 5 euros afaro 5 euros batsis valera kunta kurai desnoyo batsis valera kunta kurai desnoyo sada loka fara jaku izamzuko te protéger ka satepka irolela habuchi manye protéger bon profiter ku za ivulnga yetu mkaskira ni vlankunu mwali mkaski ilela yinyi ivlanku yetu zenyi rani vlanku mikaski zinkwa na rotia he premièrement chameza kuchinyi iravavu kwinyi izindek chitentumuni ngarnganane isuraya isko iznitskantete izmel kuchamenga chini naza fom la place nan zam comprendra izi zam comprendra izi ke yalla kuching armbalanga nova azafadeto amnana public chamnaro azazeni fa am suraya anganovok azafady amnana public mumba imazava igny zam comprendre izy vavanakaty efatry ande ivolony mazava igny eky zegny ke hoana ro mbala tia era momba mazava za tsisy raha ivolaniko momba mazava satria za koa matoro za reconnaître tornaka ereranaka ke za fa tsy volagna raha momba izy ary agnanovako fialantsiny aminazy eto karaha nataoko zam comprendre satria ino mampa comprendre za karaha ataoko mankatia zoko Aisha Subaya Joyo par exemple zam défendre izy ohatra karaha zegny koa ataony défendre iramsey ke tsy amezako tsiny izy tsanaro no igny baka tsy masaky Suraya oui magneky za fa za tsy malo aminany satria ny vitan'izigny taminakaha tsisy olo nahavita izy tsy nagnampy za amin'ny arabola fa izy nagname conseil amin'ny zavatra mamelo ke za comprendre izy tegna comprendre izy za tegna tsy masaky miatake izy ou bien imalo aminany fa za jo koa misy levo ataoko eto midépasse les bornes na zone nany
tsisy dikana aminaka mangala telefony za mivolagna diso drako zaho azafady tsisy dikana aminaka tsy midika zegny ke anareo volagna za resy hoe anao resy tsy masaky izy magneky za izy resy koa aminany magneky za koa resy aminany ça fait nisy conseil namezany za tato ça met tous beaucoup ary nagnavotry za koa conseil jusqu'à nianty satria izy tsy olo méchant izy tsy olo ratsy fagna fa izy ndraiky misy vava mary fa tsy olo méchant raha karaha zegny hita conseil nany namelony za tamin'ny fotoagnany zegny jusqu'à jeudi nagnavotry za ke za lako tsy malo aminany tsao anareo ato misy ndegnany commentaire ivolagny soraya zay lako tsy hiady e za koa misy raha volaniko eto midépasser les bornes za magnano azafady en public eta azafady drako mary raha volagninao raha karaha zegny ke raha mambozava pro igny ampangalako egny izy fa raha tsy tiany namagny raha tsy tiany ary tsy amezako tsigny izy hanadahiny zegny marary amany ndre za zao toa nadako volagnin'olo amin'ny réseau sociaux asa iry namako zao volagniry anadrako ianadako drako za volagninao e ko volagny ndraiky ndroe tsy mety arena za ta volagna amin'ny réseau sociaux anadako fleza mivolamboliny anadako bien sûr que défendre comme public que za me comprendre izy za fa tsy volagna raha momba izy eky manomboky nianty vavanaka koa fa mikasiky izy koa fa mikasiky zone i zone nany amle fa me dépasser les bords vavanaka fodiko gadreko vavanaka aty raha karaha zegny koa fa za zao tao nareo resinareo mpagnaraka eto io bien sûr que za magneky aminany agny satria misy raison mampagneky za tsy nde tantarako aminareo eto fa ino koa mazigny raha karaha zegny fa mikasiky kidra mandrofo itritrika kidra mandrofo tsisy valeur i nivakigny amy sy midiero aloha afara ao igny tsisy fotony aminaka mandeha magnamiamia igny misy raha ilagnagny fiaignana anany raha karaha zegny ke zay aviako eto e hoe mbala agnanovako azafady eto amin'ny izy tsy voatery ke olo zao fo zegny mandeha hagnanitra zandry mety koa zandry zao koa misy nataony tsy mety ataony zoky mandeha mivolagna izy eto raha fatao ampiainagna fo zegny ka ataony zandriko zao un jour zandriko an'izao volagnin'olo bien sûr que za mangala telefony za mandeha mivolambolin'olo na kamaradiko be karakory olo igny na namako be karakory koa mandeha mivolamboliny anadako bien sûr que za mandeha mamaly satria anadako tsy ndeha hamaly izy eto za tsy maintsy mandeha mangala telefony mitawawawawa eto ke raha karaha zegny manomboky ny andro mazava momba mazava igny fa mangalako egny igny fa tsy dadradragniko eto eky satria za amin'izigny mo connaître erreur naka je comprends izy koa izy défendre nadahiny na za fa comme la place za mba midéfendre karaha ataoko mankatia be Soubaye io Aïcha Soubaye tegna tiako Aïcha Soubaye fo naka madio tsisy hypocrite raha karaha zegny ary zany défendre Aïcha Soubaye teto tsy hoe nihinany igny na tsy mariny na laiky fo raisonnany non raisonnany mariny karaha ataony poakaty be igny voilà na Aïcha Soubaye nany karaha ataony Aïcha tiako be jour io tiako Aïcha fo naka madio za tsy hoe zany défendre izy teto amy raha tsy marina andeha défendreko izy fa amy raha mariny nitsanganako teto zay mandeha mivolagny Black Nadia tsisy dirany la famille nany ngala Black Nadia la famille nany zay heroe ndraiky andeha timpitimba avy ny volagna izy mila andeha mody vavanay roe amin'ny Black Nadia azovy moa izy izy boko nandeha nivolagna mamany Aïcha Soubaye hitanareo zelininareo io ipoakaty be tritrika poakaty be tritrika makorel kidra mandrofo raha volagninao igny Aïcha Soubaye mary anao ndraiky nivolagna taminaka zandry koa za mamaly eky ho anao mary raha volagninao izy igny makorel maloto mary satria izy igny tritrika ny kidra mandrofo sy midena ndraiky enanao vakigny amy diero igny tsy raha olo misy fotony mba tsisy valera koa ndrako raha indesiny drako mba tsisy valera koa raha indesiny drako igny izy ela jiaby igny hypocrite fora nataony ela jiaby igny tsara vela tsy hinany hagnano menace le mopopoka za io popopoka za izy koa magnangy misy tingy
malaky aminaka mandeha mangala certificat médical ndindra io tsisy papier miegna amin'ny récépissé araka fagnasasagna moa zaty moramora aminaka mandeha mangala certificat médical eto mo fampopopogna o eto mo ko ka popopogna fata mikity izy volagna ko fanao jamopoko zayo zay ko fanao jam lalabe za tsara yar za kun tsy yare izy to ko very asa za in direction akantany hafa za magna direction mlalagna misy izy za ko jamopoko za tsara provoquer izy fa ialako ilalagna naka za mandalo mlalagna nan chofo ko boka izy pika lefa za no za tsy téléphone naka amjay fa bien ndegna novagna enregistrement izy ko fait téléphone naka raha fa tonga de toko vidéo tonga de fa toko vidéo amjay miza izy mafoka be zegny malakilaky aminaka mandeha mangala certificat médical ary ndemo mopoko zao mikitia soranaka boka lehilahy ndraiky magnangy amin'ny tanagna la regny antoko tsy mbola angalako certificat médical ary raha gratuit même pogna raha karaha zegny ke anao mivolagna perriky naka volagninao tsy miova io iady ako za tsy vola mivanga satria za tsy mavita magnano anao tritrika kija manjofo 10 euro io mazava aminao zegny ke miegny amin'ny elanagnako fo za na be na hely ny anagnako fo iadanako anao magnano volagna matoela inaka io izy io drako matoe fa izy io mampirehareha za mahasambotra za izy amizay tsisy olo ataony makorel izy fa zatra mandeha magnano kija manjofo ary magnano kija manjofo makorel tritrika io olo jiaby mila mpitovisiny izy fo tsara atao karaha ataony no fatatra be sy made vakigna amin'ny 10 euro io drako ataovigninao koa zegny edindegna sasahanao za eto amin'ny tsy fananana tsy mavovanga perriky drako raha volagninao drako tsy jireo koa satria ninaka ty tsara hoenao ninaka amin'ny perriky io ninaka tsy karaha ataony nihina obligatoire io mba anao eda za magnano perriky agnatiny taogno araiky zavatsika izy boko mba sasa hely eto fagnevanao aloha eto kola boki aloha ty tsisy satria fagnevanano raha lanin'ny cancer amin'ny kola io fa miegna amin'ny extension mba iala eto zavatsika extension anao io drako atsika mbo mizaha edy mba magnanaova cheveux naturel atao fagneva aminjay majuijui tsisy olo popogna zegny eno ambarany popopogna fatany baka olo alaregny eto ambarany amindro andoarana ry baka olo nalaregny eto popopogna za koa fa izy raha fa nataoko capture za koa fa lojy anao za tsy maintsy miady aminao anao niady aminaka fa za tsy ndiady aminao amin'ny tompokondry drako ary anao koa hitako za tsy lefa hitako anao za tamy soirée teo igny za seky andeha fa antony tsy nampandeha za tamizigny nisy dikany iry zanako ke anao tsy lifasako anao koa fa hitako avy bokary asa direction naka igny andeha tania apoto dianaka za mandeha magnatogna za tsy raha provoquer anao za koa tsy ady aminao fa za mandeha lali téléphone naka amin'igny fa bien enregistré raha jiaby ndraiky vocal ino izy ty caméra jiaby io anao mamopoko za dommage ndeha alaiko aminao tsy raha helihely sady kanaka mahita jiaby volagninao tsy mavovanga perriky anao ndraiky nity mavovanga perriky naka vrai cheveux fo anao ndraiky nity andehanao ko amina boutique gasy mandeha mandafy za io bokarako nividy perriky amin'ny boutique ndro vazaha abo ndraiky africain fa za ndraiky nity zafitra andeha agny za mandeha migasy ary mividy zo maro ary za boko magnano levo amizay za mipetraka eto grâce à Zéline za navovanga perriky mazava aminao izy zegny makorel tritrika be kija manjofo tsisy valeur tsisy fotony loka fara valeur 10 euro ty hoe anao mba misy fotony amin'ny fiaignanao anao misy raha ilagnanao magnano zana tsy tentany nitaminy lehilahy nefa ndraiky lehilahy amizay miditry miboaka ao io magnano film mamoa pady amin'iry zanany ao io zanakanazy amizio ao magnanga ao lehilahy ao izy magnano film mamoa pady ao io anao mba olo misy fotony amin'ny fiaignanao mila obligé nantegna to fiaignana mampoaza boka anao koa magnangy za mbarinao ilefanao ako tsy lefanao tamkerera koa zany ifagnondry ndraiky anao za tsara ifagnondry za mbarinao ifagnondry koa ifagnondry ndraiky anao edy anao disy lavitra to sarinaka docteur traitanaka ary hoe abokako izy zay volaniko ny malo amin'ny réseaux sociaux za ny popony fotony izy faelany ambesany za ny popony za ndengala certificat médical izy boko
ndesiko madame le jugery miaraka amin'ny vidéo jiaby ary izy mipetraka boka io za tsara ndengany plainte zegny tany kelera koa za ndendany fotoagna anaka agnano plainte za miamby za voakitiky isora io za mandeha mangala plainte ery bien sûr que za mandeha mangala plainte ery hita mambarinao ndoa rano ery ke olo ndimena ansianao popopogna zay zomoanao azovy anao atsika ny pays territoire français tsy raha tahoragna eto izy anao drako jaloux fiainana anaka matoela inaka intsintsainao hagny izy ratsy drako matoe fa izy igny raha vitan'izy igny aminaka tsy vitan'olo iarahanao aminao irô tsisy raha tokony ndeha takendrô za tsisy drako kartony matoela inaka igny miboa eo dia vinolaregny ao tsy tiaraka matoela inaka igny drako miboa eo viavy niandafy eto tsy tiaraka matoela inaka igny drako izy tanarô igny ratsy fahantitry fa izy igny tiako satria mahasambatra za maharaka jalinaka maharaka dalagnanaka zay raha jiaby ataony raha ataoko harany izy igny ratsy fa mahavelogno zaha azonao za tsy mizaha sora tsara fotoagna jeudi za ela jiaby nanambady bogos fa tsisy raha nasiko fa matoela inaka igny drako mampasambatra za mampagnena za mampirearea za azonao ono zegny anarô volagna za tsy vady mariage nany za tsy namany nitady bien sûr que za tsy namany nitady fa za namany ndihinagna mazava aminao zegny namany andeha hihinagna ary matoa za magnano levo agnatin'ny tomobily nany ao dikan'zegny raha misy dikany firy olo toa mampiady zay reo ndraiky mampiady za amy zanany tsisy kaniany tsy nahoandriry zanany feky zegny hoe tsy nahoany zanany mboa eo divy amy laregny ao zao tsy tompo place naka jeudi za tsara miaraka mitopotran'olo Madagasikara fa za miaraka mitopotran'olo Réunionnais miaraka mitopotran'olo Réunionnais za jeudi tinagna akô za tsy mivanga akô tina kanary za tsy mivanga kanary tihinagna ino koa tinagna gis za tsy mivanga gis tinagna hagna za tsy mivanga hagna tina katakata za tsy mivanga katakata tina letchi za tsy mivanga letchi non izy tsy tôdry karaha ataony ninaka igny ozy mandeha miataky physique izy drako misy vola izy drako ratsy fa tsy voadefien'olo iarahanao mba magnanaova karaha ataoko edy anao koa magnangy drako magnanaova karaha ataoko za mba nandeha bogoste zegny hitako rô io maro za tsy miboaka amy lalabe fa tsy mahazo bogoste firô io tsy raha ilavako rô io feky farany tian'ny lela jeune draguin eky zay hitanao miboaka amy lalabe mbarandrô mpianatra fa rô tsisy raha ilako rô tsisy raha ilavako rô za zao fa tsy sa tokony tsakarako lela bogos tsisy tognonaka mahay be magnaraka zegny koa ino objectif ninaka za mila avy amin'ny objectif ninaka aloha za ho afy 35 ans ino raha iasako loha lela jeune ababo za mijery rô lera za ntibavy agny za tepafanafana lonaka io za mandeha miza lela jeune za tsisy raha ilako lela jeune izy ratsy fa mahavoavelogno za ary tsy voadefie ilela iarahanao tsy mahavoadefie igny feky iny mazava aminao igny zegny anao jaloux bien sûr que anao jaloux satria tsika tsy mitovy aboko tsisy raha tovizantsika roe raha hainao efa igny edy igny azonao ono igny fo raha hainao tsisy igny fo rizikinynao karaha igny fo rizikinynao tsisy eky raha tianao atao boka drako extera rô za agnaboaka raha non za tsisy raha miboaka eto amby lafinareo magnambanimbany za izy io tsy jireko amby lafo fa za hitanao zala mbola tsy afody vava amy réseaux sociaux eto olo nagnamia vola za mbala tsisy olo nde mody vavanaka amy réseaux sociaux na lehilahy na magnangy bote anao drako nitrasa voa anao drako nagnano tsendriky zalahy zegny izy mampanginginy za hitanareo io satria za mitregny matoela inaka nivolagna taminaka jusqu'anao matoe mbo ty tsisy handra hitanao fijaliagna zeo za tsy namany nitady fa za namany ndihinagna zegny za hitanareo io za ty tsisy raha iasako loha za tsy misy alohan'ny volan'ny tragno zegny za tsy misy alohan'ny volan'ny jiro zegny za tsisy raha iasako loha kibonaka atao tsisy hanigny fa raha iasako loha hitako zegny matoela inaka intsintsainao fa zidrako tiako ary zy tsisy raha tiavany anao ia ko matoela fa za mahita ia matoela anao mahita
Fany hazahoanao raha tsy hita drako. Matoela kun tsy mahita zoe. Fan le hazahoana raha maventy aminano sasatra. Tamkerera ko manao zona hita papa sos. Tsy zay marana piafatrafitranao tato igny. Matoela hinao anao rosin'olo izy igny vadiko jusqu'à nanao délire le lay papa sos igny nanao nialana drako. Nanao fo votriko an-tanagna. Satria anao tsisy fotony. Anao zao drako votriko an-tanagna anao aminao mizety za lava, za tsara forme anao aminao votriko an-tanagna. Satria raha andesinao tsisy fotony kidra mandreo fa loaka afara ao, loaka aloha ao. Izy mambaranao magnambe afara ao matavela rô le la ababy. Ambaranao matavela rô io. Anao zao votriko an-tanagna tsy zay marana délire anao. Satria le la igny sy vola anao nialana, anao boko amizay délire. Lela andena mbadin-tegna matoela ko ndraiky feno e. Fa ny hampasambotra mizoto sasatra. Hintsika za zao namendragna harinazy ko iasako loha iny. Imagine mbesy boka vantareko aminareo eto. Vantareko aminareo eto boka izy igny olo tia e. I matoela hinaka igny zanatanin réunionnais créole malbary. Terka tam tanany. Mitady am tanany. Nanjary am tanany, hanitra am tanany. Izy tanareo igny. Mampamondry tragno holo andafy eto. Mampamondry tragno tsy tragno araiky ary tsy tragno aroe, tragno maro. Mbala managna terrain koa izy managna tany koa amboliagna. Anao nahita zay drako, ndraiky jusqu'à anao nandeha niaboko tragno volaginao nataonao tragnonao mbola amin'ny travaux igny. Mbala managna tany koa izy, mamboly. Anao no, tsisy raha tsy amboliny. Ary mbala prouvé ko aminareo zay vienreo mpagnarivo aby tsary veta. Izy tsy basibasiny mampamondry tragno, mbala magnaraka marché forêt koa izy tanao io mandeha mivarotro. Mitondra frigon izy mandeha mivarotro. Kanefa izy olo fa misy ny atao drako e. Entsika tragno andafeto farany ambany 500 €. Farany ambany tragno 500 €. Kanefa mbala tsy tambagna nany mandeha mandafy régime banane ary 5 €, 10 €. Izy tanareo. Zegny avianizy masiny tsy veta. Pagnarivo izy, pagnarivo tsindreny pagnarivo mahay pagnarivo fo. Mazafa aminareo zegny mbala mitondra frigon izy tanao igny, ramboliny ary mandafy ramboliny katakata. Izy igny azovy koa tsy mahay raha miasa be la regny eto rô mahore aby mina katakata. Mandafy izy mahogo, mandafy izy fruit à pain, mandafy izy letchi, mandafy izy nino. Mara lafone, mbala mandeha am marché fonaire izy mandeha mivarotra ary. Ndeza zay pokara nambana za, eo basa ek Facebook inao fa loatsika ndivarotra, era pokara tao manzany ndivarotra, akamo. Kamo zande ivarotra miaraka aminany ary. Fa za joti ndegna arki matoela inaka ndrako tellement zina na palovy za fuzindi are hakuzini. Zevian pangariv jamais veta. Kwa no maem calcul tsara bekin. Chi miambigny izy miamtragnonana ary fo izy. Fa mbala magnano koa izy amin'ny asanany madinikio mandeha mitondra katakata drako lela be en frigonette. Mandafy katakata masaka sady katakata manta. Ary mandeha izy mandeha marché forêt raha nantsary tsy lafo. Za joti nandeha nagnafitra angivy de Madagascar agny ambena andeha mboloko. Izy koa fa mitiry, rosy za andeha ndafizigna amin'ny marché forêt miaraka aminany, afa zahoako vola. Ni elanananay fo ahodinginay. Mandafy raha magny mafana izy tanareo igny. Tomate nanao bientôt fa haniry koa andeha ndafy tomate. Mandafy akoho. Mandafy voro. Anoro jaloux, naro jaloux zalaro, jaloux. Que zamzay mila obligé non dengan ado. Ambila fuza mande mandaf katakatari. Azawok 10 €, 20 €. Mandafu maog, mandafu salade, mandafu angamafana. Izi boko iska marché forêt mande mandafu rifa zawane vola da fuzati ndenda karaton ni no loka fara oyo. Ano jaloux, ano tsy mitantagna aminaka feky. Ano rango le début no fa jaloux za tsy sara nataoko yo fa za tsy tianao dikaze ano jaloux. Ano jaloux za satria tsy ka tsy mitovy. Za tsy mila karaha ataony no paritika era ndeka jiaby mandeha magnano makotipa io vominankany. Fa za ndraiky tsy mihinagna hanigna amin'ny miliara. Fa za mihinagna hanigna amin'ny moyen anagnako na 10 € na 20 €.
Ze vien za chipanga chive ze vien za karakot ze vien matela ina kai chipanga riveta zen. Is resto nefis fama montrang. Pourtant is bola manda fra jab zengeria bento za tanon kutu. Allo, on y va là, vous amnaka. Que ande piok matela ina ka ngende iva. Tu za bogari za sad minna katakata zari mas vola zari za mudan chong nakamba la vo boisson quoi. Zam rezo so chisra. Ambes za mandem vatori atok lev. Ze tenga izamna. Abo zema tanalo zema ndem chong katakata neri mande mi chongo nga mafanari mande mi chong saladeri mande mi chongo fria pene vuktane jab atok lev boko zem tengat frigone mande marché foreri atok lev zem vat karib zamande vachori ande safa am semenam bunari non am semenam bun zambala kam am besku vacances intka pot mbala ira para pa kono pokam marché foreri kon dinga la cheika nde klut no jabi kam zambal diseka ambes fa wav decembre yu a boko ka ko konde vatori ma ande mi vatori ari marché foreri ande Saint André Saint Denis et a Saint Suzanne Sainte Marie andiana netan jabi ambes fa wita ro bientôt matela ina ka fa mangal fa zambal chinaifa ze ven pangari vichmet izamba ro karatona na ro pangari vu mi gestam réseaux sociaux atiu un jour para rosa vai mangan palambola kanef para manda fu banandero ya jago vola charna ampa fienga zeng ma veni chiveta sati ichi mande manyenga chimande manyenga ulu zeng to un jour na ro maita zam vatori ndenga sasa za ya jago zenga veni chiveta sati ino antun ichi ndenga ulu fienga nani fazeng mapandus fienga nani zazone carton belagal bukanifuna yanda mangala vola matelai atova gestam ni noz zechara karaton fienga noyu zech mangala fienga noyu zenga ven matelai na kai char veta jusqu'à nyan satia me mangan comptable is même compte zeza chera com fatin barbo from to ababu zamer kam doy chisrasku fazamer kam matelai na kai la fazamaz vola buko chara mangid fa posko ndo mangidi o mangid post nakati o mangid si vola zu ayeta na itak vola zenga draya saklo talalojoy zeven pat matela inakayu komput kundekito izitana royu kwana ro famata mandiana ro mande Saint André tangu nanu tangu rek tangu ri mampa mundu tam azof ko chima e fundu tangu anda fet 500 euro fara nambani 500 euro fara nyambani is boko mbala manga tanan ka is mbala mambol ko is bakayo is amjang manda fu bengis lelo mulum tad manga ceremony ich manda fu zuko tsul manga ceremony manda fu bengis o tin vidin bengarek foeto manda fu ko is manga tu marché forain is fien ngana ka et kun tu za Madagascar an fu mitu chara beki fien ngana ka alo mbola manga ngalo ayeta kulela manambola ayetok papa sauce ayela msivola zachara mesolwanze chimia salwanze fek zaitaro zachara ranise ye vichvev gas nafkara to kom tong na kana valariet merkam nul mapa montang wanda fet bala mapa montang kwa za Madagascar in mara yesaklo fien ngana ka sre saklo zambara sre saklo raya saklo kibuna kaze tihi nga zege raya saklo sa yani nakai kana ndina sandwich maninchi ze kibuna katihi no fraya saklo taro chiseki ko vla ino perik ze dako za dok volan vanga perik zenge za hazam tu vizinho no ndenge nga from tu perik jab fanyenga ndenge nga extension jab mazeka jabyu fanina ka lalinga nakatiani cham perik fek lalinga kont nakaitanoyu archam l'extension kwa lalinga kont nakaitano fantaniafa fache tok dalalam naroet in zeng lalinga naka zeng zanat si volan di dena kura manjar id kujako korie vunek fuzi za mangala tomate mangala dungulo tok sote azno efa mashiro itok kanari ari jakwe atok ma CV zi fa pare ou bien atok masale fa pare za joko fa za chengar ka flinginaro atov naro flinginaro za chengar za ko fara manjar chi publier ko et ra publier ko et rat kuni vlangana naro za matini jali merkam neli fangana ka vlangana naro za lef kazi for publier ko naro fara panjar za cha bukko naro et
Tana futana rek ya nangafta lela izy nyala lela izy mipoka tona boka ko vidiny volamena. Raha fan calculeko. Zaho anareo magnefa lela. Tikazebaka tsy vola helihely boka mampavy andafy eto. Andran zifo na boko anareo ko volamena ka valerany mandeha firmy lela. Aranareo bientôt anareo tapaka lalandanareo. Tapaka lalandanareo atwatwe. Fa t'inquiète pas anareo. Que vite zala via avy am'tao nakajo ala réunion eto am'taonko joti maro kun matoela andafy eto e fa le masambotra anao aminano c'est très rare maraka tan zeliny ipoakaty be iny volana fa imakorel tritrika iny ia ko matela karan'iny mboty fo za feny mahita amin'ny lalabe oui ro io maro fa ny mampitregny anao vitsy izy et napidelira anao ny alany matoela hinao nisy vola iny votriko ampelatanagna iny za va matoela inaka jusque la mbo tsendriky nazony magnangy satria za omby vavy mitregny io tsisy olo mafaka igny ampelatagnako nazovy na mitsara io karaha andrely tsy mahazo igny ampelatagnako satria igny efa voasoratra ao agnatin'ny bokiny Jesosy ity ny atao hoe ilelahy mboto masaky voilà masaky le mitsikoriky izy azonareo moa zegny efa voasoratra ao agnatin'ny bokiny Ndragnahary agny amin'ny ampelatagnany dadiko Anjarivera lela job ny mboto masaky tsisy mahazo magnangy mahazo igny ampelatagnany mboto masaky mazava aminareo zegny tsy afaka ampelatagnako eto na magnatsimo na mandeha merci d'accord Fanny Blanche tsisy olo mahazo igny satria zigny efa voasoratra agnatin'ny bokiny dadiny Anjarivera ao lela job nakay amesa tatarako aminareo fofoko fo histoire anay roa io tsy lava izy tanareo igny zegny tatarako fofo volanko izy zegny olo tsy olo vantara boko izy tsy olo poera de izy boko zegny izy olo simple mais miray miaraka amin'olo izy tsy tia magnambonimbony tegna zegny izy fa izy tanareo igny tsy haiko asa lelahinareo mbo magnano karaha magnano matoela io aminany donner izy na zao terme zegny donner c'est donner ozy prêter c'est prêter ozy zegny hoe ina nambaran za nisy fotoagna za nitrosa taminazy io izy ndraiky tsy vola be valerany 10 0 zegny nitrosako taminany ke za nagnambara izy za volanko ainao ko fa zatra miaraka amin'ny lela gasy lela ianao kwa za kuna me vola fa volanao mipodika amin'ny daty karaha zegny de abikotsika na tsy ampoditsika zy parce c'est pas grave amin'ny lela iarantsika ke ze voalohany nindesy nampianatra zaha karakory atao miaigny tsy hoe miaigny mandeha mipoerapoera mandeha magnambonimbony tegna raha tiako volagny hoe karakory zegny atao miaigny tsy miaigny mandeha poera tiako tongavagna tsy haiko asa azonareo satria azonareo ke ino amizay raha nataony za nitrosa 10 0 avlango taminany 10 0 flera za misy vola volanao amin'ny fin du mois za magnefa volanao avlango taminany namezany boka vola igny vola igny koa fa nameny navy baka le fotoagna tokony tadiavan'izy amboto za amizay vola naka 10 0 izy taminaka haza la volango taminany vola hely karaha igny volango taminany mbola andeha takinao aminaka ino moa maviany mpagnarivo izy mpagnarivo toujours reste mpagnarivo tsy mety veta ary ino aviany misy mpagnarivo izy veta izy taminaka zena maleny za tsara be azy koa no tsara ke ino man raha tianao tongavagna volango taminany valepaka ozy question naka zegny ozy ino maviany mpagnarivo tsy veta sasany fa ino maviany mpagnarivo sasany veta ozy dikan'zegny donner c'est donner prêter c'est prêter ozy taminaka allo nao koa tsisy mivolagna fa za ameza fa ko fa mindrina na vady na namagna na ray aman-dreny nangalanao izy tamposinaka indrina dika ze mahaiza magnatry koa ozy ze aviany olo mpagnarivo tsy mety mahay veta satria calcul femme compte mila mahay comptable ze raha nambarany za tamin'ny fotoagnany zegny hitako le raha volagny nary nampoditry nambelany de kanefa tsy hoe izy andeha hitako zo fa mampianatra za karakory atao miaigny tsy hoe miaigny andeha gnany fiainagna raha tiako volagny hoe karakory atao magnomagna avenir mba tsy ho mampavetanao
agny raha tiany tongavagna taminakafa izy tsy haiko romotro bakadrako za namezako izy 10 euro nazy namezako ty volanao kanefa ny raha tiana tongavagna cho un jour atsika anao zao petaka amin'olo na namanao na misy tsy mayo izy tsaroako amizay fa ko fandraminao anao tsy maintsy magnatriky na devady antragno aza ko fandraminao atera fa asindrika mangataha fa tsy mivolagna hoe ampindramaza boko vory tsy voefanao amizay matoboka anao nindrigna zigny misy possibilité boka anao ifanao zigny agny ny raha tiana tongavagna marigny volako raha volagniny matoelaty zegny itiavako izy hitanareo io tsy question arabola itiavako izy va ok fa izigny manory za amy lalagna zay tokony andalovagna tsy arabola feky nitiavako izy fa manory lalagna izy tanao fo za joti za de allo ela nagnirany za ndeha hivatro marché fona ndeha mbola za tsy naefa kanefa tsy ambelany za tsy midika hoe izy hoe ya tsy hoe karakôlo fa raha tiany tongavagna misy tsy mayo izy mba au moins za zatra midemerde karaha ty atao mivarotro raha ty karaha ty atao miaigna amy tany andafeto agny ny raha tiana tongavagna fa izy tsisy dikany aminany zao hoe par exemple 10 euro zay tsisy dikany aminany ndeha gnamia za zay tsisy dikany aminany fa izy mampianatra za zegny hoe magnomagna amin'ny avenir anao amin'ny amaray koa misy mamisy volanao anao tsy fahity agny ny raha tiana tongavagna isanandra za trokotrokoriny zao aloha tsika ndivato aloha za tsy naefa za kam zany tsy hoe za megnatra za tsy mavita mihinagna fo vita kanefa igny tsy mety aminany allo izy karaha igny misy tsy mayo za amin'ny amaray efa hitanao aby lalagna tokotry andihanagna ivaroto koloarany lalagna fa tsy mila mandeha magnano kija manjofo magnano tingitry magnano tritrika karaha ataony zeliny igny mba managna personnalité nao valeranao amin'ny amaray amizay eto izy igny miankadre za miinforme za izy tanareo za tsy mila mandeha magnano formation fa encadreny za ty ary fa igny tsy migate za amin'ny arabola fa za gateny karakory lalagna mba ivoko amin'ny avenir anaka amin'ny amaray itovy izy misy tsy mayo izy za fa mahity lalagna ty ateo izy aminaka zegny pitako aminany hitanareo io zegny tsy afizokizo izo za ty tsary miankadreny jeune zegny non au contraire amin'ny amaray ndro anao sasainy fa za encadreny tanareo izy io izy tanareo igny izy atsy volagna aminareo izy faran'olo managna amin'ny la réunion fa izy olo tsy voty kanefa malgré nareo magnasa zany tsy dikany aminaka zao ty volany fantragnona ny fanjava raiky ane toko dalala aminareo igny volana meny matoela za fa zay tsy olo vantara io tsy aboakako eto za zao ne mety aleko raha jiabynazy zao boako anareo eto izy ty wazaminareo volany fitragnona ny fanjava raiky non tsy agny satria za encadreny eto aty mbo teo izy encadreny za igny aminaka tsy vaty faray mandreny za tiany za encadreny olo koa mankatianao no encadreny ampianariny koa za karakory miaigny tiako volagny eto tsy azoninareo amy magnanao fagnanaovagna économie za ampianary tsao anareo olo manambalaka igny koa mampianatra magnano économie non fiainagna ty tsy maintsy fagnanaovagna économie ampianary za teo tsara mahe za mazy vola mandeha magnano course fanjava raiky feny chariot be igny kanefa zigny tsy important ampianariny koa za ambesa ambariko anareo raiky raha raiky koa ambariko anareo joty ahaizanareo fa za encadren'olo karakory olo jamais oveta fiainagna anany izy ndraiky tsy manambola fa izy ny encadren'olo olo be nany taloha karakory katany aminaka za teo tsara mahezo rosy za magnano course chariot be raiky bakary atao agnaty congélateur izy misy tsilany aby zigny midoko kanefa c'est pas la peine anao magnano course be anao igny boka anao mbola tsisy vola mbola lany fo volanao jiaby indra nambarany za c'est pas la peine izy taminaka ambesa koa ambarako anao ty izy karakory anakadre za karaha ty anao zao izy misy vola anao par exemple izy ataotsika 500 euro izy vola anao ty 500 euro ty izy mila madigna anao fanjava raiky koa anao tiagna mba toisy vola mikady indra nambarany za asa anao zao izy magnano course c'est pas la peine magnano course fanjava raiky marobe io ça sert à rien anao tsisy raha voavoronao aby 500 euro ty izy tsoahako 100 euro tsoahako 100 euro
100 € ty seseranaka izy agnatin'ny semaine ty. Seseranao izy agnatin'ny semaine ty 100 €. Asa agnanaovanao course 10 €. Vanganao gasoil 5 €. Vanganao zegny hoe 2 €. Am 100 € io foravlanko zegny. De misy 400 € izy nambelanao décoterie. Koa anao magnaboaka vola izy, olo magnaboaka vola par semaine. Vola io aboakanao. Anao zegny efa tsy mandiniky fa hoe ko fa lany volanao, anao lany. Atsika gasy baka mila tsisy anao io anao vo tsisy na centime tsisy, igny amtsika tsisy. Tsy karaha zay tô miaigno izy. 100 € naboakanao. Dikan'zegny, koa 100 € naboakanao efa mikonto tsisy vola eky anao fa tsy midika hoe mipetaka am'zanty tsisy izy. Tsy hoe mipetaka am'zanty tsisy. Koa fa nadosinao 100 € bon, ty course nakany semaine ty. Agnanaovako gasoil, agnanaovako vary, vangako bazary, de adoso agnatin'ny jerinao fa mbala misy vola mikady za ambadika ary. Igny zao coursenao izy, fanjava raiky, semaine araiky. Laninao boka zigny, magnaboaka koa no semaine ambolo koa 100 €. Mbala misy 100 € économinao akajianao izy décoterie izy taminaka. Nidiny koravolagny karaha raha marigny. Atsika gasy baka miambigny anao fa tsisy io anao tsisy. Fa créole tsy karaha zegny. Ro koa fa nagnaboaka semaine igny, koa fa zigny igny, anao fa tsy mandiniky fa mbala misy 400 € nakamy jary ario izy. Igny fa diso agnatin'ny lohanao igny. Fa igny de enao mandandanjanja raha ataonao igny. Zero venro vazaha babo mikonto be io. Ro boko tsy magnano bazaha. Ro vazaha tsy magnano course fanjava raiky zay, magnano course par semaine. Kanefa ro boko misy vola fo gnanaovandreo course isaka semaine. Satria efa latsaka comptable aty. Igny afekiny zava-misy. Zegny aveko za hitanareo io. Asa sainareo io. Oh zegny. Tsy mandroboka compte-naka satria efa bien ni encadré ni informé za hitanareo io. Bien ni encadré sady ni informé ni. Zegny atsika gasika miambigny anao fa tsisy io anao vo tsisy n'arrière maty. Raha karaha zegny. Aboko za mijaly, zotra ataoko makivy za satria io tsy mamoa fady. Fijaliagna tsy mamoa fady. Raha karaha zegny. Azoko atao ane zao za koa ndeha wera karaha ataonanareo ne azoko atao ndeha ngala volany matoela io aboko anareo igny vola. Fa za tsitriky laligny amizay tsy avantage azo amin'izegny. Tsisy. Tsy ako avantage azoko hoe anao drako misy vola anao drako misy tsisy varany. Non. Zay veko za sasainareo amizao tsisy tsaoko. Izy ko tsaoko feky. Bien sûr que za tsy magnahoazo. Raha karaha zegny. Periky. Tsy mavovanga periky 300 €. Fa za mavovanga volamena valerany 3500 €. 3600 € plutôt. Faut te perdre naka fa 600 €. Vango naka 300 €. Non, 300 € qui perdre naka 600 €. Vango naka 3000 €. Tikaze mavovanga 3500 € volamena raiky. Araiky aujourd'hui ou à bientôt. Ampesa fa lalandranareo itapahako. Zay koa feko za mesdames nareo za mesdames prévo ndesiko mesdames. Ampesa fa lalandraniny zely itapahako. Itapako tsy tapako angalako saison fa atao geste aminana amin'ny réseaux sociaux. Koa hitanareo dako volamena kanavo dako. Tanareo za jeté misy mampijaly za un jour igny. Lapka fa mijaly. Raha karaha zay tsy hoe indesestrir loatra tiako aviagnanareo eto fa hoe resaka zegny fampianaragna magnano économie. Zay viany matoera voilà de tatareko aminareo zay fofoko zegny fomba fiaranay roe. Izy hitanareo io. Je te jure devant Dieu sur la tête de mes enfants. Fantako amin'ny tany masiny ndra misara efa dama manakasy. Za hitanareo fa vidrageny zo koa za viavy matifitify fo. Zay avian'izy hitanareo tsy mavita miala za. Satria efa nitesteny za hitanareo io. Ary maro test nataony zaha. Je te jure raha volaniko aminareo tegna maro. Vitsegna viavy gasy joti. Anao testegna, anao songoeko fa anao mezako 1000 €. Agnatina enveloppe amezagna karaha ty anao songoeko. Anao ndeha songoeko fa anao komeko 1000 € ohatriny prix-nao meza za. Nefa olo misy vola maro test nataony za. Za hitanareo io fa viny testeny zo.
Karakôry nataony test za, izy ny drag za, anareo koa tia he, karaha ty nataony drag za. Anao tiako izy taminaka. Izy boka amy la quartier net ary, amy tany misy zay taloha tany, izy faran'olo simple. Ary simple, tsisy raha vakiany loha. Izy hitanareo igny, na magnano savatiny dero mandeha miboaka mandeha marché amin'ny grande surface, tsisy dikany aminany. Tsisy jireny fekiny. Karakôry nataony ny dragy olo izy amy la quartier. Ataoko iny iaraka matoela tsisy vola be io, na anao fô nagnano 2 € 5 € mbala takiny aminao. Izy. Un'olo amy la quartier zegny, amle magnanginy draginy. Drag olo araiky izy tsy mahazo. Drag olo araiky izy tsy nahazo. Satria zegny izy, tsisy olo nino izy misy raha. Sa fe izy olo malotoloto, olo tsy de vakivaky lohan'ny fiainana. De izy baka eo amizay zegny mitest magnangy izy. Izy magnano drag ma lela tsisy vola be tsy mety araha. Avy amizay izy taminaka izy. Anao tiako izy taminaka, atsika iaraka. Indra nambarako izy, za tsy vogno niaraka taminany. Za tsy vogno. Za fansarabady zegny, za tsy vogno niaraka taminany. Za wa za taminany, fantako raha volaniko ty. Fantako. Za koa tsy amianao 300 € volaniko, za tsy iaraka aminao volaniko. Ino nagnanao vako prix io satria za tsy iaraka aminany. Za tsy iaraka aminany. Ok, izy taminaka. Nefa izy fa malaza amy tanàna io, tsisy moyen, tsisy vola, tsisy raha misy aminany. Ok, izy ambesa kendriko izy. Tsoahany 300 €. Tio izy. Bon, nisy aminao 300 € io volaniko, ambesa panongeka. Za koa tsy amianao 500 € volaniko, za tsy iaraka aminao. Sura anao izy yaho izy taminany. Ok, izy ambesa za impody aminao io. Na za 500 €. Mbala mifantako amy zanako aroe io, fahignanaka aroe io, mahita za idoany za ty olo fombandrazagna, olo mifombandrazagna, mahita za idoany amy sary efa da manakasina. Za mbala tsy nagnano. Bon, za ze mitady lemo satro aminaka ze ndegna ambanimbany taoko igny iaraka aminao fa iaraka aminao tsy vola be io. Fa nataoko raha tokony hampadesy izy. Hoe tsy arany aminaka. Lasa koa izy ndesiny 500 €. Za koa tsy amianao 1000 € volaniko, za tsy iaraka aminao volaniko. Le raha ze tsy ajojiko, mempanongeko. Za tamy tsy nazony zao. Naboaka ny 1000 €. Mbala fantako amy doany raha misary efa da manakasy. Ze viany za magnagny tanareo, za ty tsy olo. Za tanareo tsy dragegna amy vola zegny. Za tsy dragegna amy vola. Ndesiny 1000 €. Za mbala tsy nagnano. Nampanongeko 2000 €. Mbala nindesiny. Za hitanareo io tsara nahita vola 2000 € zay rangoniaignako. C'est la première fois dans ma vie nahitako hoe bolongany 2000 € zay. Mbala izy nahitako praha zay. Za apaka tsy avandy. Ane tsy avandy. Raha la vérité vous zay mampiavaka za amin'olo. Za ty tsy olo mavandy. Mbala nisa matela raha ty flanko nampanongeko 3000 €. Nefa, question 5 minutes. Ande zawok vola valeran 3000 €. Kwa za magnagny kondrakondrana. Anao nde megna 300 € zay zala vlarinao bokinao gratuit. Anao tsy agnatry olo misy laginy. Alors que nialanao boka Madagascar ande tady, je te jure devant Dieu sur la tête de mes enfants. Nampanongeko vola 3000 €. À la fin, nafosako izy ny tegna mariny. Tegna nam tio za lany fagna ay imatoela sasain'olo ty ma qu'est-ce ty olo misy miatao fô. Nafosako izy la vérité. Franchement, volanko nampanongako prinzo za tsy tiaraka aminao volanko. Fa za nitsapa attention anao, hatratrezanao izy. Zehe mzo fampisoma jery zehe roe. Izy tsara tiaraka taminaka koa tamzo. Fa izy mitsapa jery za koa izy. Zay fampitest zehe roe tamzo. Mitsapa jery za. Satria izy mitady namagna confiance. Fampitsapa jery. Commence tio relationné. Za tsy volagna aminareo zehe miaraka. Ary za tsy volagna aminareo zehe tsy miaraka. Point d'interrogation. Fa izo vadin'olo mariage ho anareo. Kanefa raha tokony tsapanareo, magnano lève za hitany public eo devant.
am devant za magnalef public nefa zany kanzo olo manam-pahaizana olo misy ny atao olo tsy mitavandralova zany kanany olo misy ny atao managna Facebook managna raha jiaby ary mandeha amin'ny tanany za ataoko lev mikorandra raha jiaby ataoko io kanefa nareo jiaby ato magnasaza azy vady mariagen'olo za nangalatra vadinin'olo nefa za magnano levo amin'ny téléphone amin'ny réseaux sociaux hitany erany monde entier jusqu'à igny za naseka izy totosta maman igny ni publien'olo jusqu'à mivolagna raha zay koa vandy anareo amin'ny réseaux sociaux ato amin'ny groupe la réunion eto amin'ny groupe ni eto amin'ny tanàgnany la réunion zanany réunionné kanefa jusqu'à niany zay reo mbala hitanareo fodia raiky dikan'izay za tsy volagna aminareo zay miaraka ary za tsy volagna aminareo zay tsy miaraka fa point d'interrogation za ndraiky izy fo mavovaly izy mazava aminareo magnano volambola za ngalatra vadin'olo magnazy vadin'olo fa za hitanareo io olo fa vini testé tsy tamy vola helihely tsy vola helihely za io koa magnangy maivamevagna loha edy anao nga megn'olo 300 € tamy kelerako bokinao tsy vavarinao vola koa zay nanao megn'olo seka na zeliny 10 € fa mamelatra bokinany devant derrière indrika 300 € manonga jusqu'à chaque 1000 € kenao tsy amelatra bokinao zala ke za tsy volagna aminareo zay miaraka ary za tsy volagna aminareo zay tsy miaraka fa ny razoko ambaranareo izy tsy vady fare mandreny matoa za tsy hitanareo magnano n'importe quoi fa bien ny encadré ny aty ary za tsy sandra hitanareo za magnano n'importe quoi amin'ny réseau ato ke za volagninao tsy miova perrique satria tsisy moyen drako bien sûr que za tsy vola mavanga perrique za tsy fa matra volagninao izy tsy voavangako perrique satria zo lafo 300 € kanefa ndraiky volamena nividiko drako extension no paquet roe fo mavovanga pertra naka araiky ty fo extension no io ikola be no io mavovanga izy ty fo perrique sloanao agnatin'ny tagno extension no sloanao agnatin'ny tagno avovanga ko amin'ny ty fo drako azonao ny aty tsy mijaly fa sahirina vola tsy anagnako fa fiadanagna nagnonko varavaragna anaka fa koa zay raha andeha blessé anao za perrique-nao akendriky ivoadrako za drako tsy vola mivanga perrique za ty tsy ndendany fotoagna anaka andeha vanga perrique zegny boko tsy raha tokony ilako zay maro satria fagnevanaka ty magnampy za amin'ny tany misy za ke anao mivolagna matoela inaka izy drako raha tsy fa mahasambatra za mampagnena za miankadre za amin'ny raha manjary zegny voalohany relationné anareo koa tiahe ke tsonareo hagny misy lehilahy manambola be mitesta anareo ro io misy mitesty tsonao meny 300 € niany vadiany niany anao nagnano nisongoeny kanefa amin'ny amare lombolombony 300 € igny raha oazonao minany ko anao ny respect zay raha jiaby ataony anao respectenao lombolombony zay za igny koa nangala 300 € nany igny za tsy nazo tany maventy be igny za igny koa nangala 300 € nany igny fiainagna anaka tsy karaha ty za tsy magnefa volan'ny tragno tsy mesa lohan'ny volan'ny jiro za tsy magnefa volan'ny rano za tsy saresako loha ako tsy resako loha zay tanareo aia koa tany nanako petit déjeuner mare marandraigny masiro izao maresa tsy masiro zay raha resako loha ary amin'ny boulangerie nakary amin'ny brioche dorée masiro marandoany koa mare marandraigny resa tsy masiro ke raha tiako tonga avagneto mes amis courage atsika io tsisy olo anjara tsy miolaka za hitanareo io ny saboten'olo andesa koa tantarako aminareo hoe vitsivitsy fiainagna anaka za hitanareo saboten'olo le début ny fiainagna anaka jusqu'à nianty fa anjara tsy miolaka koa fa eto ndragnahary agnanovako anao tsy maintsy tafaboaka fo ke hoan'le mbala tsy nazo papasosy agny courage fa anjara tsy miolaka olo tsy ampoimpoizinao aboko aza mifagnia olo andeha draganao miambiny klasy io anao vao magnano fa fananagna io tsy misoratra ni amin'ny lahara ni amin'ny lamba peut-être izy hitanao vola mba tsy manjary kanefa agny tsy mikonty ro mpagnarivo aby manambola tsy matita magnangy iro io olo simple amberiko anareo boka kodiny lehilahy manambola drako
Tanaro ko anaro mitady lehilahy manambola tsy matita magnangy ireo raiky tsy mijerijery raha igny. Izy tsy de misy raha jirijireny resaka sandry, izy tsy de kilasy kanefa lera misy fety tokony atao mara atao igny izy vao magnano kilasy fa izy andavanandra simple. Na de parfum zegny aza mahalagna mandalo vozononany karaha ataony matelainaka io za mandrodogno izy amy raha zegny. Io parfum mahalagna amin'egny nany satria izy fa marandragna izy fa mitanany mandeha mikarakara benginany ary mandeha mangalany benginany mandeha mambola rizy mandeha magnatogno marché efa tsisy fotoagna eky ndeha anaovany parfum nany io. Efa tsisy fotoagna eky ndeha anaovany lamba tsara. Izy hitanareo igny lamba ratsy bebe kokoa skin zany hoe lambany garage lambany fiasagna bebe kokoa ankodrikinany. Karakory agnatsony lambany fiasagna ankodrikinany izy mandeha mandry na izy mandeha aminakasy aboko zay ndeha hagnano course igny izy raha ongo atsoma miakatra ndeha hagnano course fa lamba fiasagna bebe kokoa aminay nany satria izy amy tanany ary fo izy fa tsy mihina fo ialany ary izy boko fa hany koa lera za mitady izy vite fait izy fa tsisy le tamsolo lamba izy fa eo lamba tsikotikotiko bebe kokoa aminay izy igny par rapport ny lamba manjary. Izy koa nisy lamba manjary izy araiky fa ataony agnaty tobilany izy ho avy aminakaty zany ndeha hivolagna izy igny boko skin izy amin'io tsy miseky fa izy mbola miraparapa malaky. Koa anareo mitady lela misy vola amizio aza mizaha fitafy aza mizaha luxe nany aza mizaha angitry parfum nany. Koa anareo mitady lela tsy matity lela bazahoagna raha fa matona hitanao izy igny tsikotikotiko maloto izy igny au travail izy amizigny efa tsisy le temps eky izy tsy haiko pièce bureau pièce bureau doko azonareo igny doko izy toujours magnitry lalandava satria izy andeha bureau fa koa lela mazahoagna raha fa matoela retraite aminany io zahava fitafinany io simple tsy mivakivaky raha karaha zegny ke aza découragé aby mes amis fa fiainagna ty anjara tsy miolaka koa fa navy amy fotoagna anaovagna zo aza de magneky loatra torognolo vola anao agnano fa anao amin'ny amaray moa vola via facile mola azy torognonao vola fo izy fa roso igny olo facile zegny ataondreo antegna magnangy facile magnangy facile ro torognonao hely 200 € 300 € fa nefa ndraiky anao koa tsy nagnano anao nameny vola anao tsy nagnano sady tsy nisongo izy amin'ny amary aminjegny bebe ny raha ndeha namiananao igny raha mezananao iska teteky asa anao igny tsy nagnano ohatra anao nitrogniny vola be anao tsy nagnano anao igny tsisy course anao fa agnanoviny course valerany 300 € ohatra après quelques jours jironao tsy voefanao edenanao magnefa jironao kanefa anao koa nangala 300 € c'est une femme facile ça ireo lehilahy aby tsy tia via facile koa tia azy lehilahy misy vola lehilahy tsy tia via facile anao trogno 300 € bokinao fa vavarinao eo igny facile agnaran'izy io c'est une femme facile satria amindreo ndeha volagna aminao pute fa anao facile ça sert à rien ozy raha facile igny trogno vola hely izy fa azonao edy izy c'est une femme facile ça c'est pas une dame c'est pas une femme ça une femme c'est pas facile comme ça zay raha ambalandreo antegna ke aza magneky atao facile zegny koa anao fa mitady olo ndeha hasambotra anao papasosogninao aza magneky atao femme facile zegny tsy raha torognony vola 200 € bokinao fa vavaregninao fa anao ndraiky asanao botikinao io fo torogninao ohatra zegny feky doko fa koa mba hitaditady raha madirabeky ndrako raha karaha zegny ke aza kivy mes amis karaha zegny naka historanaka petipetite historanaka fo izy nitantarako aminareo igny za ty tsy olo mitantara fiaignananaka amin'olo raha zay tsy nitantarako amin'olo za koa fa misy fiaignananaka tantarako naka antony volagnaako fiaignananaka tsy hoe zany digeste aminareo fa magname courage magname morale atsika zegny ho an'le olo kivy amy fiaignana agny raha tiako tongava ho an'le olo kivy za de doko tsy sanjara amy tany laregna antegna ndraiky mitady lela mba misy vola ndraiky antegna ndraiky tsy fanojy antegna ndraiky mitady mitsikofokofo karaha mafaikodrika amy lehilahy igny agny raha tiako tongavagna hoe tsy mila kivy amy fiaignana za hitanareo teo taloha za tamy fiaignananaka amosa hely koa fijaliagnanaka koa za jalinaka hely fo je te jure ka volagniko aminareo zegny za tamy fiaignananaka teo taloha na kilote tsy voavanga je te jure ahetany vanga kilote magnafitra boka Madagasikara savatinaka tapaka atao tarbi nefa pourtant za fandafy
Je te jure vlan comme naro tchako naro samba nisy namako am raha zay fotony tety voalohany avako aby naizako namelony tegna za ta Madagasikara tsara namelony tegna si zay efa commencé namelony tegna fa tety naizako hoe mina miaraka mangidy ndraiky mamy zegny tety naizako zegny ke za hitanareo tapaka savatinaka tam fotoagnany zegny nataoko tarbi satria tsisy vola mavovanga savaty nefa kilote tsy lafo 20 euros donc le manjary be tsara be aminany 2 euros 1 euro nefa tsy voavanga kilote 1 euro magnafitra boka amin'olo be koa za volagno tsisy kilote fa zany fasinareo kilote volagno amin'ny reniko vanga rô ampiarandreo amin'olo bakao kanefa pourtant zay tsy tokony avoaza amin'ny tany andafy eto andeha gnafitra kilote amin'olo be ntegna igny fa kory matao anao tsisy obligé anao miaigna amin'ny zava-misy fa za tsy mavita andeha angalatra za tsy navita andeha hagnano concurrence amin'olo ke za nagnafitra kilote tanao jalnaka jiaby izy ty andongalifako amin-dragnahary nandongalifako jusqu'à nianty za me mankasitrika an-dragnahary am raha namezany za joti za tsy managna fa za mba mitovy olo jiaby za mijaly fa za mba mitovy olo jiaby miaigna amin'ny joti zay viako za tanareo za tsy kivy satria za ty olo nijaly tanareo zo zegny ede zo zegny fa dossier araiky zo zegny kanefa zay tsisy olo mahay raha zegny ary raha zay fantako za nagnafitra kilote boka Madagasikara nagnafitra savaty natao tarbi je te jure devant Dieu sur la tête de mes enfants i José fa dossier alors tsendriky nisy olo nandeha nagnamboasy raha zay amin'olo satria za tsy namagna zay tsara nambarako olo satria za tsy namagna fa za joti mamosa zay fiainagna anaka ke mivoleza nareo mamoroporogny fiainagna anaka fa za ty tsisy olo me fiainagna anaka ko tsy za topiny i José de fa dossier araiky izy za tsy dossier maloto fa za misy dossier nijaly resaka fijaliagna tegna nanagna fa dossier maloto za lahaboko tsisy i José fa dossier araiky aeky za olo andafy mbala magnafitra kilote amin'olo beko tsy lany fagnana rô za andafy mbala magnano kiraro tarbi alors kiraro 5 euros fa mahazo satria vola io zo na 1 euro zo koa fa tsisy na 50 centimes za tsisy za tsy avita andeha angalatra za tsy ndeha gnonko mivaravaranan'olo za fa za zao tsisy olo ndeha gn'asasaza amin'ny raha zay na araiky safe za mijaly fa za tsy ndeha gnonko mivaravaranan'olo akory nataoko za nagnonko mivaravaranan'olo beko tagny aieky za olo tsy magname vola olo beko alors k'olo beko mbala navovanga kiraro navanga kilote naka navanga kilote naka olo be naka nefa pourtant za tsy magnadefa zay volako aminareo olo beko tsy mitavandra vola boka aminaka volako olo beko tsy mitavandra ero boka aminaka satria rô mavelony tegna tanareo rô mijaly fa rô magnano gargoty miramasely rô magnano gargoty rô mivatro magnano lasopy mandafy sabeda mandafy brochette mandafy mokarivary raha karaha zegny ke zegny José fa dossier raiky nefa tsendriky nisy olo nandeha nivolagna raha zegny teto olo mahay José anareo mivolagna za tsy tiany mama heloko za raiky olo mahay raha nefa zay tsara naboakany taminareo tagny igny ndreo mahay fiainagna anaka reny heloko igny i mamako heloko igny zipoka za zegny za koa magnano mamako ambaranareo mamako niteraka za i mama heloko za tsy mahay mamaka tsy zigny za koa fa misy problème naka anareo mivolagna za izy tsy tia za alors que raha momba za mbala tsendriky nibogny teto jusqu'à niany matoa raha zay tsy mibogny eto misy communication zay hoe misy fifankatiavagna misy communication igny mama heloko manolo lalagna za ty ary aty mboty masaky aty mboty rizike voilà tsy za mboty masaky fa mboty rizike plutôt i mama heloko igny nefa zegny dossier izy mahay raha zegny satria izy mihitsy nitaregnako za ato mama tsisy kilote c'est normal za ndeha volagny zegny mba tokony ampamenatra za mivolagny zegny mamako za tsisy kilote za tsisy vola antifasa vola atsy antifasa vola edo antifasa kilote nandeha nividiny kilote masiro stringy masiro be tamin'ny boutique la fovagna doko nalefa niboka tao ndeha za 15 doko ravoravonazy papa sauce raha karaha zegny ke raha tiako atongavagna mes amis tsy andeha geste aminareo za hoe fiainagna anaka za farany parfait za farany misy vola tsy agny loatra ny raha tiako atongavagna fa hoe aza kiva fiainagna boko aza mitantarara amin'olo anao na mijaly anao na sahiragna aza mandeha mijiranao agny fa mbo irô io koa gnasanao amin'ny amare ko anao fa misy raha manahiragna anao mandiana magnatogno havanao babanao reninao tanareo za zao ty za tsisy vola nivanga kilote
kanefa za nangatika amin'olombe vita ko ane ndetako ndengatika amin'ny copine ka dako za mpindramenareo ko ndraiky dero afa mavonga kiloty vita ko ndetaregna amin'ny copine ka fa le asasaigna ty tsy lany fahinana ka i Joseph fa dossier araiky be izo zegny ede anaro tia fiainana naka anaro mitsangapata anaro jiaby zeliny poakaty i Joseph fa dossier be raiky nefa zay tsarina bokany vavanaro satria tsy za tsy mitantara fiainana naka amin'olo tsisy zay veko za tsisy dossier boyo magnagny ndegna saza zala evla boyo tsendriky misy olo tokony ndegna saza olo nahitako masoandra fa roa tsy afaka ndegna saza raha karaha zegny maro za tanareo maro dralonaka io za teo de fomban'olo kopaka fa tsy fagnaraka misaraka za tanareo za tsy sasain'olo andeha petrapetraka amin'ny kamarady zegny tsisy olo ndegna saza nda afeta anao sarabadra ko anao nandeha petraka taminaka ty ninagna taminaka tsisy olo ndivolagna za karaha zegny satria efa tanareo fiainagnanaka ty fa kalikileko za nisaraka hitako iry namako tary hitako iry kamaradiko tary fa za tsy nandeha tagny ayen tany nimboako tamin'ny foyer za nafy tarirako za tsy voasasa za tsy somagna sasa satria za atao gratuit za mipetraka atao nahitako avantage za nalaky nazy tragno ijode zay veko maro za fodia vavako miaraka ampreve za la evla ambanimbania za miaraka ampreve zay za tsisy ndegna sasa za milamy fiainana naka anao mbo te nampiasa ranonaka ataonao anao ninagna atao nivolomiko tao zegny hoe tsisy drako e tsisy ke raha tiako volagny mes amis aza kiva fiainana tsisy olo tsy mijaly tsisy olo tsy sahiragna fa kofa anao misy problemenao aza magnatogno namagna tsy solution karaha ataoko ohatra za zao tsisy hanigny amin'ny tany misy za tsisy olo ndegna saza za tsy haninankany tsisy olo ndegna saza za tsy haninankany satria za kofa tsisy hitako assistance sociale ary za mandeha mangatika ediny hanigny ary zay tsy mamegnatra za ary tsy mavoty za satria ro tsy ndegna sasa za fa za zao mandeha mangatika aminao za tsisy vakapoka raiky za mety asahinao amin'ny amaregny